contact as the butler did. Así es de que ser copero. So to be a butler es una posición de honor y de responsabilidad. It was a position of honor and responsibility. Quisiera decirles esta mañana, I want to tell you this, que tenemos la posición más elevada del reino. That you and I have a position that is highly elevated. Que tenemos el lugar más poderoso en el reino. That we are in a powerful place in the kingdom. No somos simples ciudadanos de este mundo. We are not just citizens in this world. No somos simples vasos de barro. We are not just clay. Tenemos el privilegio de ser los coperos del Rey de la Gloria. We have the privilege to be butlers of the King of Glory. Tenemos más que los sabios. We know more than the wise. Tenemos más que los religiosos de este mundo. We have more than the religious folks of the world. Tenemos el privilegio de tener un contacto diario con el Rey de la Gloria. The one that created the heavens and the earth. Con el poder de su palabra. With the power of his word. El primer alfarero y arquitecto de este mundo. The beginning and the end of who el que diseñó la pieza de la creación llamada el hombre. Who created man from the ground. A él le servimos. To him we a serve. A él le adoramos. To him we worship. A él le amamos. To him we love. A él le estamos dándole gloria esta mañana. We are giving him glory. Siéntase bendecido de estar en el Evangelio. It's an honor to be in the kingdom. Levante su rostro. Levante su mirada. Why don't you lift your hands and your head? Levante su voz. Lift your voice. Camine como copero. Walk like a butler. Hable como copero. Talk like a butler. Siéntase bendecido. Feel yourself blessed. De ser el copero del rey. To be the butler of the king. Porque no hablamos con él cada semana. Why is it that we don't talk to him every day? Hablamos con él de vez en cuando. We talk to him every now and then. Hablamos con él todos los días. We should be talking to him every lo sentimos day. Todos los días. We feel him every day. Podemos deleitarnos en su gloria todos los días. We can deliver ourselves in his glory every day. Probamos del vino todos los días. We drink from the wine every day. Estamos con él todos los días. We are with him every day. Estamos aquí por la misericordia de Dios. We are here because of the grace of God. No a nosotros, oh Jehová, sino a tu nombre, Señor. Not us, oh God, but for let it be your holy name. La historia nos dice. The story tells us que todo iba bien en el palacio. That everything was well in the palace. El copero cuyo nombre no conocemos hacía su trabajo. The butler whose name we don't know. Servía el vino con excelencia. Served the wine with excellence. Probaba el vino con prontitud. He tasted the wine. En sus manos sostenía la copa del rey todos los días. In his hand he held the cup. Su vida estaba completa. His life was complete. Ya no era un esclavo. He was no longer a slave. No era un plebeyo más. He was not just an ordinary era person. El copero del palacio. He was the butler of the kingdom. Era la persona más cercana del rey. Every person close to the king. Por supuesto, era un hombre feliz. Because of his position, he was a happy era un hombre fiel al rey. He was a faithful man to the king. Era un hombre leal al rey. He was a man that was real with the king. Pero la Biblia dice que un día, but the Bible says that one day, el copero le falló al rey. The butler failed the king. El copero traicionó la voluntad del rey. The butler traded the king's trust. Dejó a un lado su posición. The butler left his calling aside. Y esa mala decisión. And that bad decision le costó la copa del rey. It cost him to hold the cup of the king. Esta decisión trajo consecuencias. His decision brought many consequences. Porque aunque no quería, though he didn't want, tuvo que abandonar el lugar más hermoso que era el palacio. To abandon the highest calling in the palace. Yo me imagino que ese día el copero del rey, I can only imagine the butler of the king, tuvo un gran dolor en su corazón. He had such pain in his heart. Porque ese día le quitaron la copa. Because that day the cup was taken. La copa que sostuvo por muchos días. The cup that he sustained for la copa que nunca había sido retirada de su mano. The cup that was never removed from y his tuvo que ser expulsado del palacio. And he had to be confined from y the tuvo palace. Que ser conducido
metido en lugar oscuro. And he had to be put in a prison. A un lugar donde estuvo encerrado. Where he was confined. A un lugar llamado la cárcel del rey. A place called the prison. Y quiero decirles, hermanos, I want to tell you, brothers, no es la voluntad del rey. That it is not the will of God. Que caigamos en la cárcel. That we fall in the prison. Sino que son nuestros propios errores. But it is our errors. Son nuestras propias decisiones. But it is our own decisions. Las que nos llevan a lugares oscuros. That takes us to dark places. Son nuestros errores las que hacen. It is our failure. Que perdamos la copa del gozo y la salvación. That we lose the cup of joy and salvation. Nos dice que cómo escaparemos. The Bible says, si descuidamos una salvación tan grande, if we forsake our salvation, no podemos dejar la copa del rey. We can no longer leave the no cup. Podemos traicionar la fidelidad del rey. We cannot break the trust. No podemos abandonar el palacio. We cannot abandon. No podemos dejar a Dios a un lado. No podemos salirnos del propósito de Dios. No podemos dejar el gozo de la salvación. Tenemos que cuidar la copa. Cuidar al Espíritu Santo, porque es lo más grande que tenemos, es lo más poderoso que nos ha pasado. El Espíritu Santo, la presencia de Dios, la gloria del Todopoderoso, es algo que hace grandes cosas en medio de nuestras vidas. Oh, Jesús, que se sienta feliz de ser el copero del rey esta mañana. Alguien que pueda levantarse y darle un aplauso a Jesucristo. No importa trabajo, it don't work, no importa dinero,
terrenales. About earthly perceptions. Si no estoy cerca del rey, la vida no tiene sentido. If I am not close to the king, my life has no meaning. Cerca del rey, mi vida no es feliz. Si no estoy cerca del rey, estoy terminado. Si no estoy cerca del rey, la vida es oscura. My life is dark. Lo único que me hace feliz. Lo único que me da gozo. Lo único que me da alegría. Es estar cerca del Rey Jesucristo. Being close to the King. Digo, cerca del Rey Jesucristo. Close to the King. Alguien que sepa lo que se está cerca. Habrá alguien aquí, amado, completamente consciente. Que sepa lo que se está cerca del Rey Jesucristo. No, but it is to be close to the King. I will dare myself to say this morning that the days of that butler in prison were not the best days of his life. It was a period of dark in his life. To be behind bars. Es una temporada difícil. It is a season that is hard. No sentir amigos es difícil. Is very difficult. No probar el vino es difícil. Not tasting from the wine is difficult. Que vienes al culto pero no logras entrar al lado donde está el rey es difícil. Knowing that you come to service but you can't get close. Venir a la casa de Dios un domingo. To be in the house of the Lord. Pero sentir que estás en una cárcel es difícil. But to feel like you're in prison is difficult. Al Señor es difícil. So to give Him a clap of praise. La alabanza es difícil. To worship Him is difficult. And it complicates eso hace que la vida sea dura y difícil. That makes life hard and difficult. Yo creo esta mañana, but I believe this morning que fue ahí detrás de rejas, that it was there behind the bars que el copero pidió a Dios una oportunidad. That the butler asked God for another opportunity. Que el copero quizás buscó un rincón en la cárcel. Maybe the butler found a place in que reconoció que no había vida mejor que el palacio. Recognized that there was no better place than to be in the quizás palace. Alguien hoy va a tener que levantar su voz. And maybe someone here is going to have to lift their voice. Y volver a pedir a Dios una segunda oportunidad. Begin to ask God for a second opportunity. Clamar al Señor. Someone that va a tener que pedir a Dios. And would have to ask Him. Levántame de nuevo. Lift me up. Devuélveme la copa de nuevo. Give me my cup back. Quiero verte de nuevo. I want to see you. Quiero sentirte de nuevo. I want to feel you. Quiero volver a tu presencia de nuevo. I want to come back to your presence. Quiero volver al Espíritu Santo de nuevo. I want to come back to the Holy Ghost. Quiero volver al palacio de nuevo. I want to come back to the palace. Oh, alguien va a tener que clamar. Someone's gonna have to cry. Desesperadamente. Desperately. Necesito vino de nuevo. I need new wine. Necesito el palacio de nuevo. I need necesito la unción de nuevo. Necesito al rey de nuevo. Necesito el Espíritu Santo de nuevo. Alguien va a tener que clamar esta mañana. Espíritu Santo, te necesito de nuevo. Alguien tiene que hacerlo. Dios oye la oración de la cárcel. Llama a la iglesia. Vamos a hacerlo esta mañana. Dios va a oír esa oración detrás de rejas. God is going to hear that prayer behind bars. Dios va a oír esa alma desesperada. God is going to hear that soul that is desperate. Porque la respuesta a la oración, because the answer to the prayer, Dios hizo que el copero tuviera un sueño. God gave the butler a dream. Y en el sueño se veían tres sarmientos. And in that dream, there were three branches. Y el número tres en la Biblia es número de nuevos comienzos. And then Bible number three is a number. El número de la Biblia. El número tres es el número de oportunidad. And the Bible number three is the number of opportunity. Lo que quiero decir esta mañana. What I want to tell you this morning. Es que Dios va a dar una oportunidad. God is going to give another opportunity. Al copero que está en la casa. To the butler that's in prison. Viene un nuevo amanecer, pastor. There's a new morning coming to you. El sol va a volver a salir para usted. The sun is going to rise for you again. Dios está pensando en usted otra vez. God is thinking about you here again. Dios lo va a levantar a usted otra vez. God is going to raise you up. Dios lo va a restaurar a usted otra vez. God is going to restore you. Dios va a tratar con usted otra vez. God is going to deal with you. Dios le va a devolver la copa otra vez. God is going to return the cup. Yo sé que el diablo no le
Volverás a ser el copero. Toma la copa.
al Señor, levanta tus manos. Hay autoridad en el nombre, recibe ahora mismo. Esta brecha se abre. Esa cárcel debe de salir. Come on, make two steps more, please.